Компьютерде аз үлгі ауыртады көзіңді, кітап оқы оданша, силай білсен өзіңді, дамытады ол ойыңды, дамытады ол сезімді. Тез бол, бол! Компьютерде ойнай бермесеңші, көзің ауырады ғой? Қойшы, ауырмайды, кел қасыма отыр, бірге ойнаймыз. Жарайды. Тез бол, бол! Компьютерде ойнай бермесеңші, көзің ауырады ғой? Қойшы, ауырмайды, кел қасыма отыр, бірге ойнаймыз. Жоқ, кел одан да кітап оқиық. Ой, кітап оқуым келмейді, түк қызықсыз ғой. Қызықсыз нес? Сен өзі өмірінде кітап оқып көргенсің ба өзі? Жоқ, мектептегі оқулықтарымды ғана оқығам. Бәсе, келсеңші енді бірге оқиық. Анам айтқан жоқ па компьютерде көп отырмаңдар деп? Ой, отырса не болады екен? Анам бізге компьютерде көп отқан адамның көз ауырады деп айтқан, компьютерде көп отырған зиян ғой. Анам айтса жарайды. Қане, қандай кітап оқып отырсың? Оғалым күшті өлең екен. Нағырыс неше түрлі суреттер бар екен. Кел, оқиықты.